Di parti di FTA nos a scucha tanto di medianan como tambe for di reunion di Parlamento cu tabata tin un mocion pa haci cierto ahustenan. Mi ta kere na primer lugar nos mester contextualisa si un poco kico e mocion ta. Nos a bay haci nos investigacion un poco y riba su mes e mocion ta parti den dos parti, no? Bo tin un parti cu ta regarda e sector publico y un parti cu ta regarda sector priva. Pa loke ta e sector publico, nos ta prefera di no duna mucho comentario, pasobra FTA no ta hopi representativo den sector publico, nos ta representa trahadornan mas tanto di sector priva. Y pa loke ta trata sector priva, e mocion aki ta pa no pa haci algun cambio di ley, sino pa bin cu un estudio pa wak si ta factibel pa bay for di un siman di trabou di 5 dia of di 6 dia, manera cu ta na algun lugar awor aki nan, pa bay pa un siman di trabou di 4 dia. Pues e nota e ta eigenlijk e ta un opdracht na gobierno pa haci un estudio over di esaki y a base di estudio ey nos lo asumi cu lo mester bin cu cierto recomendacionnan di con leu esey ta posibel, si of no. Di experiencia mi ta kere nos por bisa si cu tin diferente pais na mundo cu a haci e tipo di estudionan aki, a haci diferente pilot tambe pa wak con e resultadonan ta pa cu un ehercicio asina. Contrario na locual ta wordo bisa hopi caminda cu tin paisnan cu ta na 4 dia caba, esey no ta corecto. Bo tin hopi pais cu a haci proyectonan piloto pa wak si ki resultadonan ta. Y tin diferente pais haci diferente manera, no? Bo tin paisnan manera, por ehempel, Gran Bretania haci algun piloto unda nan a sali for di loke ta awor yama e 100 80 100, cu ta dus 100% di salario ta keda wordo paga, 80% di e oranan ta wordo traha, pero e productividad mester keda na 100% si, dus esey ta 100 80 100. E experiencia cu loke a sali for di mayoria di e proyectonan piloto na diferente paisnan ta cu berdad e productividad di a subi, cosnan manera, por ehempel, ausencia door di malesa, stress na trabou, etc., a drecha bastante na momento cu e estudionan a wordo haci. Sin embargo, nos mester tene cuenta tambe cu e estudionan a wordo haci na paisnan unda cu e economianan no ta mescos cu e economia di Aruba, no? Pues mi ta kere ta importante pa aki na Aruba nos haci y esey den e sentido ey mi ta kere e forma cu a hinca e mocion ta corecto si, en todo caso pa loke ta trata sector priva, pa haci un estudio prome con leu di berdad den nos realidad aki na Aruba, den economia manera cu ta awor aki na Aruba, si e ta factibel pa bay na 4 dia pa siman.